Thoi ye thanngnai takhu ni nouhsingkho ni nouhbrouh khe bsakla takhu noi tong ou. Akhe Sailutu para ni se bung purthimbi no bera ye, akhe bini nouhbrouh mma-mpha, takhu mkhu bini achaimo broi hapal kla hapal joto no bera ye tini bung thanngja ha purthimbi no yak kaoh ye. Akhe tini bini nouhbrouh rao uana chinta khe ye nairuh kahlai ye ma tonglai ou. Mamo hing khe purthimbi ni maya wo tini nouhkhongha mma bsa tini khusi rung wo khe tongmo, tini yo purthimbi yo bera ye khuinang thanngmo bai kosto onglaipaija ha. Gorib nouhkhong gorib ongmo bai khe ye tini doctor dasa rao thannglai ou, thannglai pho hamya kheno ong ye hospital wo no bini praing cho ye phaija ha. Ongya hor ni 10ta 30 PM wo bini praing cho ye nouh wo souhphaimo, 12ta wo bung nouh wo souhphaija ha. Thoimo zaga khe Bonhmun hospital ni thing yo no bung thoi ye phaija ou. Are mi joto chini takhu mkhu rao phai di, chung pho bini tai biaram bipod apod wo khorso borso kaiya rao no chung chubalaimungma, nangkhruhlaimo ma chung pho tong ni nang ou. Samoha khorso borso kaiya ong ye tongnai rao no chung pho chuba ye nangkhruh ye, bthi dei brai dei khe chung nangkhruhlaima betha khe chung jati yo baithang wo saohthaihlai ni nang ou. Thanngma lama ong tong pho chung mthaing laruhmai ya, khorso borso kaiya ni baoh ye. Are mi takhu rao phai di, bini achaimo takhu mkhu akhe bini mma mpha no yak bera ye thanngja ha. Tini sormoiha Dosoroth Kumar Reang bini bihih song no bera ye, tini chung joto broi hapal kla hapal no yak bera ye thanng ha. Bini bosi pho 30 bosor, 35 bosor, boro ni bsing yo se taoh pho tong khou, bosi rao pho thik khe salaimai ya ong ye tongja ou. Are mi khakchang ha, nai tonglai di buskang video malai.